Mae yna filoedd ar filoedd o anifeiliaid ar y maes yma ac wedi bod yn gyffyrddus iawn trwy gydol yr wythnos. Ond un sydd wedi bod yn cadw llygad dros dyn nhw'r milfeddyg Hugh Williams o Dywyn. Croeso ato ni. Diolch Meinir. Ti wedi cael amser prysur iawn, yn gofalu bod y stoc i gyd yn edrych yn iawn ac yn iach. Mae yna dîm ohono ni, mae yna dîm o 6 o filfeddygon yma. Da ni dwi'n neud ers 2006 wan erbyn hyn, so yn hen law a di bod ydi arfer. So ti'n digon hen ychan? Diolch Meinir, ie. Mae pawb yn deud hynna. Diolch. Na, ond beth yw'r pethau mwyaf sydd wedi codi ben yn ystod yr wythnos? Yr un pethau sy'n digwydd bob blwyddyn, mae defaid yn dod yma, newid y dŵr, so mae hynna'n ymharu ar ei guts nhw weithiau. Mae cadw defaid i fewn dan do yn ystod amser yma'r flwyddyn, mae'n wahanol iddyn nhw, ond mae'r sioe wedi rhoi fans, maen nhw buddsoddi lot o bres i roi 5-star treatment iddyn nhw, a mae popeth yn gweithio dda yma. Wel, ni'n gallu gweld wrth yr anifeiliaid sy'n dod mas i'r cylch yma, maen nhw gyd yn edrych ar ei gorau, so yn amlwg wedi cael y cartre gorau. Ie, yndi, a fi os i'n fodus wan yn mynd rownd yn y Grand Parade, a o'n i jyst yn mynd rownd ac yn teimlo mor ffodus, cos mae safon y stoc, so nid lla cystal yn y byd o safon y stoc oedd yn mynd rownd y ring na prawn yma. Ac o be, ni'n gweud o flwyddyn i flwyddyn, mae'r safon yn cynyddu a gwella, ond ni ddim yn meddwl bod hynny'n bosib, ond mae fe yn bosib. Yndi, mae stocmen Cymru, maen nhw cystal a neb yn y byd, a mae yna bobl yn dod lawr i'r sioe yma o'r Alban, o bob man o Brydain Fawr, a maen nhw'n wych, chwarae teg, maen nhw'n wych. Felly, ti wedi bod yn filfeddyg ar y maes, ond hefyd wedi bod yn arddangos? Ynddo, mae'r gwartheg dion Cymraeg yn agos iawn at ynghalon. Da ni wedi bod yn ffodus iawn lenni, ddothon ni a tarw ifanc a heffar, a gyda ni ail efo'r par. A wedyn trydydd allan o clas cri o 15 o heffrod lenni, ond y clasys cri iawn yn y gwartheg dion Cymraeg, a gobeithio wneud hynna gario ymlaen. A hefyd, ar ben y cwbl wedyn, beirniadu? Do, fi os i'n ffodus i cael ofyn i beirniadu yr Dr Emrys Evans, oedd lenni ar sgiliau milfeddygol, a bachgen o ddim yn bell o Gaerdydd, Thomas Searle ddoth i'r brig, chwarae teg oedd y safon y cystadleuaeth yn wych. Sut fydde ti yn crisialu Sioe 2024? Blinedig. Mae pawb yn gweud na Lenny. Yndi, mae'r tywydd wedi bod yn dda. Mae chydig bach o law, ond cadw ni gyd yn cool, ond ddim rhy boeth, a da ni bod yn ffodus o'r tywydd, ond mae rhywun yn cerdded gryn dipyn yn ystod yr wsos. Yndi. Ond os ni gyd wedi blino, mae'n arwydd bod wedi bod yn wythnos llawn do. Yndi, mae. Wythnos dda. Yndi, wythnos arbennig o dda. Barod am adre nawr. Barod am adre.